Jadi, nan ilmu tu kan tigo huruf. Ain, lam, mim. Sama dengan ilmu. Jadi, kalau pengen ibu-ibu, bapak-bapak menjadi orang yang alim atau orang yang berilmu, mangkonyo awak mamakai sipaik uruih nan tigo tu. Yang partamo, ain. Ain, seandainyo kito tulis ka papan tulis, tagak sorang, ain tu baa bantuaknyo? Mak, ain tu kalau ditulih doh kini ko ka papan tulis, baa bantuaknyo? Ah, model ko. Oh. Iyo tangango gadang, indak? Ah, itu sifat ain. Yaitunyo orang-orang yang pengen punya ilmu, sipaik nan ka dipakainyo nan partamo adalah sipaik ain, yaitunyo mambukaan tangango di ateh jo bawah mano ko. A maksudnyo, ibu-ibu, bapak-bapak? Mambukaan tu adalah mambukaan sadonyo. Pendengaran, penglihatan, hati awak, iyo fokus awak mandanga kaji, mahadapkan ka guru awak. Awak bukaan sadonyo, ibu bapak, menghadapkan diri kapado guru yang mambarikan kajian. Ah, baru dapek ilmu awak die. Kok kadang-kadang ka indak, awak pengen manuntuik ilmu, tapi sipaik ain tu ndak ado dek awak ni. Alun dima lai kaji dibaco, mak, 5 minik guru manyampaian kaji, awak lah mulai takantuak. Cimato lah maagu-agu, eh. Iyo ndak? Alah basanda ka tonggak, sainggonyo nan guru bakato guru, nan awak bakato awak. Ah, mangkonyo awak ndak akan mandapekkan ilmu kalau kito ndak mamakai sifat ain tadi. Di setelah kito bukaan, seluruhnyo kito hadapkan kapado guru awak, baru ibu bapak, ain tu maknanyo, kepanjangan daripado ain adalah iliyin. Di ain tu kepanjangannyo iliyin. A maknanyo tinggi. Jadi, orang yang berilmu itu nyo tinggi. Memang Allah yang mengatakan dalam Al-Quran, Allah akan angkat derajat orang-orang yang mempunyai ilmu. Allah akan memuliakan orang-orang yang berilmu. Mangkonyo pada suatu hari, Pak, Bu, Iblis mau masuk ke masjid. Ruponyo dalam masjid tu ado duo urang di dalamnyo. Nan di depannyo, mari kito samo-samo bersemangat untuk manuntut ilmu, walau duduak nan bantuak iko, walaupun duduak mangaji tuo, Pak, Bu, niatkan kito manuntut ilmu. Dalam sebuah kitab pernah ambo baco, "Man ta'allama baban minal ilmi khairum min sholatin alfa rakaatin." Apa suawanyo? Siapa orang yang mempelajari satu bab daripada ilmu, maka lebih baik daripada melaksanakan solat sunat 1000 rakaat. Payah, Mak? Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Di ndak panek ibu-ibu mandanga kaji? Ah? Ko ibu-ibu ko yo rajin nan nampak di ambo. Tadi siang mandanga kaji lo nyo. Kini batambuah lo kamari baliak. Iyo ndak? Tadi mangadokan zikir akbar di Andaleh. Panggalangan dana untuak Palestina, tibo lo urang guguak di Andaleh tadi. Kini panek masih ado, latiah masih taraso, alah duduak lo ka masajik mandanga kaji. Kiyo lobo nao ka kaji. Iyo, bagadang. Jadi, ibu bapak-bapak, Saraik mandapek ilimu tu nan partamo iyo lobo. Lobo ka kaji. Ndak pernah bosan mandanga kaji. Sebab nan dado kito ko tidak akan pernah pinuah dengan ilmu. Samakin awak balajar, samakin kito manuntuik, ilimu ko ndak panuah jo dado kito doh. Dan syarat untuk mendapatkan ilmu itu yang pertama adalah lobo. Iyo, Mak? Jadi, nan ilmu tu kan tigo hurufnyo. Bu, jadi nan ilmu tu kan tigo huruf. Ain, lam, mim, sama dengan ilmu. Jadi, kalau pengen ibu-ibu, bapak-bapak menjadi orang yang alim atau orang yang berilmu, mangkonyo awak mamakai sipaik uruih nan tigo tu. Yang partamo, ain. Ain seandainyo kito tulis ka papan tulis, tagak sorang, ain tu baa bantuaknyo? Mak, ain tu kalau ditulih doh kini ko ka papan tulis, baa bantuak e? Ah, model ko. Oh. Iyo tangango gadang indak? Ah, itu sifat ain. Yaitunyo orang-orang yang pengen punya ilmu, sipaik nan ka dipakainyo nan partamo adalah sipaik ain, yaitunyo mambukaan tangango di ateh jo bawah manegua. A maksudnyo, ibu-ibu, bapak-bapak? Mambukaan tu adalah mambukaan sadonyo. Pandangaran, Panglihatan hati awak, iyo fokus awak mandanga kaji, mahadapkan ka guru awak. Awak bukaan sadonyo ibu bapak, manghadapkan diri kapado guru yang mambarikan kajian. Ah, baru dapek ilmu awak deh. Kok kadang-kadang ka indak, awak pengen manuntuik ilmu, tapi sipaik ain tu ndak ado dek awak ni. Alun dima lai kaji dibaco, mak, 5 minik guru manyampaian kaji, awak lah mulai takantuak. Cimato lah maaguah-aguah. Iyo ndak? Alah basanda ka tonggak, sainggonyo nan guru bakato guru, nan awak bakato awak. Ah, mangkonyo awak ndak akan mandapekkan ilmu, kalau kito ndak mamakai sifat ain tadi. Di setelah kito bukaan, saluruhnyo kito hadapkan kapado guru awak, Baru ibu bapak, ain tu maknanyo, kepanjangan daripado ain adalah iliyin. Ni ain tu kepanjangannyo iliyin. A maknanyo tinggi. Jadi, orang yang berilmu itu nyo tinggi. Memang Allah yang mengatakan dalam Al-Quran, Allah akan angkat derajat orang-orang yang mempunyai ilmu. Allah akan memuliakan orang-orang yang berilmu. Mangkonyo pada suatu hari, Pak, Bu, iblis mau masuk ke masjid. Ruponyo dalam masjid tu ado duo urang di dalamnyo. Nan sorang asyik baibadaik, nan sorang lalok bagaruah. Jadi, urang baibadaik dalam musajik dua orang manusia, yang partamo lalok bagaruah, nan kaduo asyik baibadaik. Jadi, nan iblis ko tadi, Bu, Apak, katiko nyo tibo di pintu masjid, dicaliaknyo urang tunggang-tunggik baibadaik sorang. Nyo pengen masuk ka masjid. Ruponyo, Ibu Apak, di sabalah, di suduik musajik lalok bagaluang urang sorang. Nan iblis ko, Ibu Apak, nyo kabuik lari kalua. Tintiang lari kalua. Tibo di lua, ditanyo dek kawan e, "Oi, Yuang, baa mangko lari ang dari dalam masjid?" Dijawab dek iblis ko, "Aden, rencana aden tadi ka mangoda ang. Urang sadang baibadaik. Den masuak ka musajik, ruponyo di suduik musajik ado urang lalok bagaluang. Mancaliak urang lalok bagaluang tu, takuik den. Den lari kalua lai." Ditanyo dek kawannyo, "Baa mangko takuik angkau jo urang lalok dibandiang urang baribadah?" Dijawab dek iblis ko tadi, "Urang nan baibadaik tu urang andie. Urang yang tak punya ilmu. Nyo baibadaik sumbarang jo nyo, rukuak tagak ndak jaleh dinyo doh, asa baibadaik jo nyo. Nan lalok tadi alemunyo banyak, urang alim ruponyo. Sainggonyo ambo takuik jo urang alim tu, ambo lari kalua." Di baa? Iblis atau setan takuik kapado orang-orang yang banyak ilmu dibanding orang-orang bodoh yang banyak ibadaiknyo. Mangkonyo, ibu-ibu, bapak-bapak, Allah akan angkat derajat orang-orang yang memiliki ilmu. Iyo ndak? Iyo, Bu. Lai amuah awak manuntuik ilmu? Lai, alhamdulillah, mulai kini kan manuntuik ilmu awak ko. Iyo ndak? Jaduan majlis taklim, majlis aratinyo tempat, taklim aratinyo pembelajaran. Awak duduak di majlis taklim, suasana menuntut ilmu awak. Aduh, Allah cinta, Allah sayang, Allah angkat derajat orang-orang yang mempunyai ilmu. Mangkonyo, kepanjangan daripado ain, ilin aratinyo tinggi. Orang-orang yang berilmu itu ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, Mak. Dalam kitab pernah lo basuo di ambo, "Berilmulah anda dahulu, baru anda melaksanakan ibadah." Iba ilmu dulu, baru kito melaksanakan ibadah. Kadang-kadang kito kan tabaliak, ilmu alun ado, kito lah baibadaik. Beribadah dulu, baru kito berilmu. Padahal berilmu dulu, baru kito beramal ibadah. Baa mangko takah tu, Mak? Nabi mangatokan, "Man amila bila ilmi, fahuwa mardud wala tuqbalu." Siapa orang yang beramal atau beribadah tanpa ada ilmunya, amalannya itu, ibadahnya itu ditolak, kemudian tidak diterima. "Man amila bila ilmu, kasajarin bila samarin." Orang-orang yang beramal tanpa ilmu, laksana pohon yang tidak mempunyai buah. Batang durian kito lai gadang, macam awak lai batangnyo gadang, tapi indak pernah nyo babuah doh. Mangko kecewalah awak mampunyai pohon atau durian ataupun amacang ataupun kununi. Di saat amacang urang babuah, di saat durian urang panen, awak ndak panen doh. Kenapa demikian? Durian awak ndak babuah doh. Itulah orang-orang yang beramal yang tak mempunyai ilmu, laksana pohon yang tak punya buah. Mangkonyo ilmulah yang harus kito tuntuik dan kito pelajari. Pernah lo Nabi mangatokan dalam sebuah hadis, Pak, Bu, nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man kharaja fi talabil ilmi, kana fi sabilillah hatta yarji'a." Siapa orang yang keluar dari rumahnya, tujuannya adalah untuk mencari ilmu, kana fi sabilillah hatta yarji'a, maka adalah perjalanan orang tersebut perjalanan fi sabilillah hatta yarji'a, sahinggonyo pulang ka rumahnyo baliak. Jadi, dari rumah amak-amak, tujuan awak kamari adalah untuak manuntuik ilmu. Perjalanan awak ko perjalanan fisabilillah. Seandainyo awak mati dalam perjalanan manuntuik ilmu, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Alun talakik kito basuo jo keluarga awak, alun naiak awak ka rumah tanggo awak, di pertengahan jalan awak mati. Mangkonyo ibu apak mati syahid namonyo, yaitunyo mati di jalan Allah namonyo. Ndak gadang pahalonyo, Mak? Iyo, gadang pahalo nuntuik ilmu ko. Gadang sangat. Ado lo Nabi mangatakan dalam sebuah hadis, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna thalibal ilmi yastaghfiru lahu kullu syai'in hatta hitana fil bahri." A baso awaknyo, bahwa sesungguhnya orang-orang yang menuntut ilmu meminta ampunkan segala sesuatu kepada Allah, hatta hitana fil bahri, sahinggo sampai ikan di lauik, ibu apak, inyo mohon ampunan kapado Allah, agar diampuni dosa-dosa orang yang sedang menuntut ilmu. Ko gadangnyo ibu-ibu, apak-apak, kalau kito manuntut ilmu ko, lai ado juo mukhaluak di keliling-keliling awak, tampek duduak awak, tonggak tampek kito basandang, sajadah tampek kito duduak, tas, sagala macam ibu apak di sakaliling awak manuntut ilmu ko, inyo bermohon kapado Allah, "Ya Allah, ya Rahman, ampuni juo lah, ya Allah, orang-orang yang sibuk dalam menuntut ilmu." Sampai ikan di lauik ibu apak nyo berdoa juo, agar diampuni dosa-dosa orang yang sadang menuntut ilmu. Akolah ibu apak, kito adokan pangajian satu kali dalam 15 ari, nan sabananyo adalah kito manuntut ilmu, maulang-ulang kaji, takalok manjago lupo maingek-an, ibaraik pisau ibu apak, kok lai kadok kaasan, kok lai kadok dikilia digarinda ibu apak, lamo-lamo ka tajam juo. Yang pado pokok, awak salalu baniaik untuak manuntuik ilmu. Iyo, Bu. Nabi Sulaiman dulu, Pak, Bu, sabalunnyo kayo gadang, sabalun manjadi rajo, ibu apak, pernah Allah tawarkan. A nan kato Allah kabake Raja Sulaiman sabalun jadi rajo, sabalunnyo manjadi urang kayo gadang, Pak, Bu. A nan kato Allah, "Khuyyira Sulaimanu bainal mali wal mulki wal ilmi." Wahai Sulaiman, nan kato Allah, pilihlah olehmu satu di antara tiga. Yang pertama, engkau akan menjadi seorang raja. Yang kedua, engkau menjadi seorang kaya. Yang ketiga, engkau akan menjadi orang yang memiliki ilmu. Pilih, wahai Sulaiman, satu di antara tiga. Jadi rajakah anda? Jadi orang kayakah anda? Jadi orang yang banyak ilmukah anda? Nabi Sulaiman fakhtaral ilma, kemudian mamiliah iyo Sulaiman akan ilmu. Ilmu nan dipiliahnyo dek Nabi Sulaiman, ibu apak. Lantaran ilmu yang dipiliah dek Nabi Sulaiman, fa u'tiya mulku wal malu. Sahinggonyo dek ilmu yang dipiliah dek Nabi Sulaiman, Allah datangkan kepadanya kerajaan dan kekayaan. Ako ibu-ibu, apak-apak, ko tibo di ibu-ibu, baa kiro? Ditawarkan dek urang jadi urang kayo malindak. Nan kaduo jadi presiden. Yang katigo punyo ilmu banyak. Mungkin awak piliah nan jadi urang kayo malindak. Jadi urang kayo juo lah, cubo ndak? Kok ndak jadi presiden awak piliah. Nabi Sulaiman ibu apaknyo piliah ilmu. Dek karano ilmu yang dipiliahnyo amak-amak jo apak-apak, sahinggonyo Allah datangkan kepada Nabi Sulaiman itu raja dan menjadi orang kayanyo. Raja Nabi Sulaiman tu, ibu apak, bukan Indonesia yang dirajai, bukan benua yang dirajai, dunia ko yang dirajai dek Nabi Sulaiman, Bu. Di Nabi Sulaiman ko rajo, sedunia ko nyo jadi rajonyo. Bukan di kalangan manusia saja, ibu bapak. Seluruh para binatang, binatang laut, binatang udara, binatang dalam hutan belantara, barajo kabake Nabi Sulaiman. Lebih daripada itu, ibu bapak, jin dan setan juo barajo kabake Nabi Sulaiman. Bayang, Bu. Raja dunia ni. Kini ko jadi rajo, nah, urang kini paliang-paliang rajo tu kan sama dengan presiden. Paliang-paliang negara nyo pimpin, yo lah. Kok Indonesia, yo jadi presiden Indonesia. Kok Malaysia, presiden Malaysia. Ah, kalau Nabi Sulaiman ko seluruh dunia ko nyo rajai, ibu bapak-bapak. Alai, yang lebih anehnyo Nabi Sulaiman ko, ibu bapak, inyo bisa berdialog dengan para-para binatang. Jo samuik, jo gajah, bisa nyo mangecek. Iyo, Bu? Ado, dek alimu nan dipiliahnyo. Cuman pada satu hari Nabi Sulaiman ko pernah lo, Pak, Bu, dek karanonyo kayo, kendaraannyo kan kudo. Di kama ka pai Raja Sulaiman ko jo kudo saisuak ko. Jadi, pada suatu hari, ibu bapak, dek mananti kudo alun pulang, sainggonyo talambek baliau malaksanakan solat asar. Akhianyo, baa lai Nabi Sulaiman ko, kalau arato lo nan ka malalaikan den ibadaik kapado Allah Subhanahu wa Taala, dek gara-gara kudo ko talambek den sumbayang asa. Akhianyo nyo campakan kudonyo sadoalanyo. Saking ibu bapak Nabi Sulaiman ko mancampakan kekayaannyo, kendaraannyo kudo ibu bapak, kendaraannyo salamo ko, yang manghalanginyo beribadah, yang malalaikannyo manyambah Allah, nyo campakan kudo sadonyo. Allah ganti kendaraan Nabi Sulaiman ko yang lebih hebat daripado kudo mah, yaitunyo angin lai. Di Nabi Sulaiman ko kama ka pai jo angin. Sia lo manusia di ateh dunia ko nan dapek kendaraan angin? Bu, iyo lo tadanga dek awak. Presiden di dunia ko jo angin kendaraannyo. Paliang-paliang kendaraan rajo kini ko oto Pajero, Fortuner. Kadang-kadang di ateh tu harago oto miliaran haragonyo. Ah, Nabi Sulaiman ko angin kendaraannyo, mamak jo bapak. Ado, karanonyo mancampakan kudo atau nyo sadekahkan kudonyo ka urang-urang kampuang, daripado malalaikannyo solat, Allah ganti ibu bapak kendaraannyo jo angin lai. Kancang lai. Iyo, Bu. Ko Nabi Sulaiman keunggulannyo. Apo pangkajinyo? Ditawarkan Allah mak tiga, satu di antara tiga, ilmu, kerajaan, harta. Nyo piliah ilmu dek Nabi Sulaiman. Sahinggonyo katigonyo dapek dek nyo. Nyo jadi rajo, nyo jadi urang kayo. Kalau kekayaannyo ndak ado bandiang mak salamo dunia balantak ko. Sajak saisuak sampai kini, sampai dunia ko dimusnahkan Allah, tidak ada manusia yang akan Allah berikan kekayaan yang melebihi Raja Sulaiman, baik sesudah beliau, walaupun sebelum beliau, alun ado manusia yang sakayo Nabi Sulaiman ko lai, Pak, Bu. Ndak manga-manga. Kalau Nabi Sulaiman, kayonyo mangko ndak ado tandingan. Oh, permedanan istananyo sajo intan mutiara yang jadi kasiak. Bayang tu, istananyo tu, amak, ganti kareke tu intan mutiara yang bertabur. Bara kayo tu. Ko Nabi Ibrahim kayonyo di taranaknyo. Ah tu, taranaknyo kambiang, jawi, sapi, biri-biri, kibas, baribu-ribu tu. Ah, kalau Nabi Sulaiman ko nyo kayo di sagala sigi. Kalau kekayaan tu mah batuanyo, di alamannyo mamak jo bapak tu intan baserak je tu. Ndak ado urang pengen maambiak tu. Ko duduak Nabi Sulaiman tu mak di ateh kursi ameh. Oh, kalau urang rumahnyo mamak kayo lo nyo jo bini, 1000 bininyo. Isa kalau kayo mak. Nah, lain kadang-kadang di pitih je nan kayonyo. Di bini ndak. Ado lo kadang-kadang kayo mamak jo pitih, anak ndak ado. Nabi Sulaiman ko sado alanyo diberikan oleh Allah. Kaya harta, kaya istri, Kaya takhta, kaya pangkat. Ado alimu yang dipilihnyo pado awalnyo, Pak, Bu. Alimu Allah mamiliah alimu. Hei. Ha, pilih alimu. Kok ado urang mangaji, bisuak ko tibo lah. Kadang-kadang indak, urang mangaji, lalok bagaluang. Bana tibo, poik mamilin. Bana ka tibo, kapalo den paniang. Bana tibo, pitih tu sakah ndak ado. Banyak alasan awak. Jadi, ibu bapak, seribu alasan awak kalau untuk manuntuik ilmu ko. Padahal ibu bapak manuntuik ilmu ko, pahalonyo lah jaleh gadang ciek. Dapek tak dapek ilmu dek awak, pahalo lah dapek. Oke, doh. Pilalok ge mak kamari ndak bagai iyo doh. Kalau dapek pahalo tu. Lah 10 dapek dah mak, mak nan lalok ko, mak. Yo. Paling kaindahnyo, dia mamak, wajar lo takantuan. Siang-siang tantaha karajo ni di kakok, basiang padi, manyabik padi, maambiak lado, taruang babuah, tomaik panen, cokolaik batunja lo, karambia jatuah, pinang bacukia lo. Sainggonyo iyo baserak karajo, Pak. Malam ado wirik, patuik mamak ko lalok takantuak manyanda di tonggak. Patuik nah. Ambo ndak lo berang ka mamak deh. Lalok-lalok lah. Lah tibo jo amak di musajik lah, alhamdulillah mah. Payah kini ko mangkuik urang ka musajik mah. Bu, mangkuik urang ka musajik kini baibarat mamegang kayu lapuak. Itu mak kayu lapuak. Kalau mamegang kayu lapuak, ma nan banyak tingga pado pai? Banyak tingganyo pado painyo kalau mamegang kayu lapuak. Ha, cubolah kau ndak picayo, Mak. Pai awak bisuak nan di Padang Lapai tu, baliak batang aia tu, cari kayu lapuak ciek. Ha, cubolah egang kayu lapuak tu, Mak. Banyak tingga pado painyo. Ha, di takah tu lo lah. Di musajik, lah wirik awak sakali 15 ari. Ndak ado guru dari lua, guru dalam siap tempur. Ndak ado ambo Angku Katik, ndak ado Angku Katik Angku Kali. Ndak ado Angku Kali Angku Labai nan barampek gai. Yang pokok ndak ado kito tak ka mangaji doh. Alah tahu awak ko, ah. Ah, kito luangkan waktu awak taruih. Karano manuntuik ilmu ko sangaik gadang nilainyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Nabi manyuruah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Aduh, carilah ilmu, nan kato Nabi, sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Cuman itu Nabi manyampaikannyo, "Carilah ilmu dari ayunan sampai ka liang lahat." Tidak pernah Nabi mangatakan, "Carilah ilmu itu sampai dapek." Ndak ado Nabi nyuruah lah. Awak kan dulu nan putuih aso. Di Malek mangaji kungku. Banton, utak mada bana. Dapa kaji senek namo dapek dah, wan. Lah 3 tahun mangaji, pangka jo ndak bakaliangan dah. Alah, tibo patah samangaik awak. Ako dapek ndak awak nak patah samangaik tu. Ba mangko tagadu, awak diparintahkan Nabi hanya manuntut ilmu. Pakaro dapek tak dapeknyo, itu urusan sakian ibu bapak. Ndak paralu lo takah tu aneh tu. Ko kadang-kadang mamakan urang patah samangaik. Ah, den mangaji lah sakian tahun, ah. Batang tarikek jo mo dapek di den. Alih den ni, bisuak bubar jo nan ngaji lai. Patah sorang, patah baduo, patah baduo, sampai tigo, ampek jo limo. Yang pado akhirnyo balai, ndak ado kito mangadoan pangajian lai. Ado, dek karano kito lah patah sumangaik. Iyo, Mak. Kito baliak ka kaji baliak. Jadi, nan ain ko tagak sorang, tabukak ati bawah ibu bapak, kemudian kepanjangan daripado ain adalah iliyin, aratinyo tinggi. Itu alai, lam lai. Lam kalau dibuek ka papan tulis ibu bapak, baa bantuaknyo kalau nyo tagak sorang? Bu, lam tu, ha, kalau ditulian ka papan tulis di awak, nyo tagak sorang, ndak ado bakawan, baa bantuaknyo? Congko papeh. Jadi, nan lam ko ibu bapak nyo tagak sorang, bantuak papeh bantuaknyo. Jadi, baa, Supayo awak ndak punyo ilmu, ibu bapak, kito mamakai sifat lam, yaitunyo congko papeh. Lah didanga kaji dibukaan sadonyo ka guru awak, pangana talingo, mato, hati awak kito bukakan sadonyo. Setelah awak buka mak kaji disampean di guru awak, baru kito elo jo papeh tadi lai. Ako nan paelonyo papeh ko mak lam tadi. Baso awaknyo dirangkua ka badan diri awak. Tanak nasi uwok lado, jan lupo mauruan kantang. Danga kaji rangkuah ka dado, jan sampai dibuang ka balakang. Tanak nasi uwok lado, jan lupo mauruan taruang. Danga kaji rangkuah ka dado, kanalah nasib sarato untuang. Iyo mak, diegang kajian tu, dibaok ka badan diri awak, mamak jo apak-apak, ko nan pangaik congko papeh lam ko namo e. Indak kato mak ngaji. Kaji nan disampean guru tu lewat egang jo papeh tadi. Ndak. Masuak suok, kalua kida. Salapeh pintu musajik, kaji tingga di guru. Batanyo kawan, "Ah, kaji tadi piak?" "Antah, ndak tantu di den." Aduh, karano papeh ko nyo pakai, lam batinggaan ibu, hanyo sakadar duduak ajo nyo. Ndak nyo pakai lam tadi, ndak nyo egang jo papeh tadi kaji do mamak jo apak-apak. Hanyo sakadar pai takantuak sajo ka masajik. 2 jam, 3 jam guru mangaji, mak, ndak satu pun nan taangkuik pulang doh. Tibo di rumah, alah kaji ungku tadi, eh. Antahlah, ndak tantu di den doh. Padahal lamo nan kaji 2 jam. 2 jam nan kaji ndak ado nan angkuik pulang doh. Ah, karano papeh tadi ndak bapakai. Iyo, mak? Di kalau lah kito elo jo panciang, jo lam nan bantuak papeh, mak, makna daripado lam atau kepanjangan daripado lam ko, yaitunyo latif. A makna latif? Lembut. Lemah lembut. Orang yang punya ilmu itu, Pak Bu, nyo lemah lembut. Inyo ndak pamangka, ndak pamerang doh, mak. Inyo yo lemah lembut. Orang yang punya ilmu itu, ibu bapaknyo ndak pernah emosi. Inyo mangajak manusia ko dengan hikmah dan pembelajaran yang baik. Inyo ndak pernah emosi, ndak nampak di wajahnyo, ndak nampak di pilar matonyo, ndak nampak dengan gerakan tubuhnyo, mak. Iyo lembut urang nan punyo ilmu ko. Iko pamangka juo lai, mak, alun balemu namo lai tu. Iyo, Bu? Mamak kan ado nan pamangka. Sangene siah talingo. Lilatan bada lansuang masak sakali. Itulah. Berarti ilmu nan ado lai. Orang yang berilmu tu lemah lembut, Pak, Bu. Nyo tawaduak, randah hati. Samakin banyak alemunyo, samakin tunduaknyo ka bawah. Ibaraik padi, ibu bapak, makin babuah, makin baisi, makin tunduak, mungkin tantu jo batangnyo. Ndak padi ampo doh. Kalau padi ampo, ba, Mak? Nan mancuang, yo. Hanyo ndak pernah marunduak doh, Mak. Ah, tu tando padi ampo tu. Kalau padi nan baisi, Mak, inyo marunduak, nyo malakok ka batangnyo. Ako ilmu padi kecek urang. Samakin baisi, samakin marunduak. Bila anda ingin dikenang, semailah benih di dalam sawah, pakailah ilmu padilik di ladang, makin berisi tunduk ke bawah. Jauhilah sifat ayam di kandang, telurnya satu ribut sekandang. A nan ka dipakai, ilmu padi. A nan ka dibuang, ayam batalua. Ba ayam nan batalua, Mak. Ciek talua nan dipancanyo, Mak, nyo basorak sakalian kampuang. Kotai! 500 ciek, 500 ciek, je nah. Tibo di puncak tu, malayang ka ateh pagang. Aduh, talua ciek nan dipancanyo. Yo, Bu? Nyo pakai lo ndak? Pakailah ilmu penyu di pantai, telur beratus tak pernah banggang. Pakailah ilmu penyu di tapian pantai. Sakali batalua mak 250. Sakali maajan talua mak 300 banyaknyo. Tapi nyo antok-antok sajonyo. Akolah penyu, Mak. Mangkonyo urang Minang ko, lauik tabaka jadi abu, ambun satitiak pambasahi. Alam takambang jadikan guru untuak pangaja badan diri. Lamo iduik banyak digasai, Mak, jauah bajalan banyak diliek, di sinan lubuaknyo pangalaman. Ko lai namuah awak baraja dari alam, Pak, Bu. Banyak alam ko tampek ka baguru di awak. Ado penyu contoh dek awak ciek. Alai padi contoh juo ciek lai. Alai mamak jo apak-apak, batuang. Batuang contoh lo dek awak ko. Bana batuang ko, Mak? Makin tuo, makin bakilek. Iyo, Mak. A sifat dari batuang. Kalau kito mangaji tantang batuang, ibu apak, nan batuang ko suko tumbuah di tapian tabiang. Inyo baurek babungka gadang, kok batang barueh babuku-buku. Daunnyo rimbun jo rampak. Walaupun pucuaknyo manyulang di langik ijau, ibu apak, nan pucuaknyo tetap marunduak ka bumi, manyilau tanah nan manggadangkan. Ah, nan kato batuang kabake rabuang, "Oi rabuang, kalian isuak nyampang kok gadang, jan lupo dek tanah nan manggadangkan." Iko ibu apak batuang nan patuik kito contoh. Iyo ndak? Barano nan ka tingginyo, Mak, namun pucuaknyo tetap malaua ka bawah mah dek ko. Ako ilmu nan sabananyo, ibu-ibu, apak-apak. Urang kini ka banyak, ongeh tibo takampua datang, awak santiang nanyo urang. Lah tinggi daripado pucuak, ibaraik kacang di abu ciek, Mak, onjak onjie le jo mudiak. Inyo santiang nan inyo urang die kasadonyo. Ako urang ndak punyo ilmu ko, Bu. Jadi, kalau kito banyak ilmu, ilanglah sombong, ilanglah takabua, yang muncul adalah lemah lembut, ndak pernah merasa hebat urang yang punya ilmu tu, ibu-ibu, apak-apak. Yo, Mak? Ko mama ko balilmu main sado. Yo ndak? Ibaraik pisau lipek, pisau tajam tapi bondokan. Ayo dah gaduah, Pak. Ko kadang-kadang mantang ibaraik pisau tajam ko bapakuan ka sumbarang sajo. Lalu di tapian jalan sado nan di tapi disembanyo. Ah, samantang pisau tajam sumbarang karisaian. Ah, ndak buliah dek tu. Ako ndak alam namo mah. Di nan alam ko tadi, lemah lembut, inyo baisi, tapi inyo ndak pernah bangkang, inyo bailmu, tapi ndak pernah sombong. Akolah makna daripado lam, yaitunyo latif. Kajian apo panjang mana, Mak? Nah, tu alai. Mim. Mim kalau kito tulih lo ka papan tulih, ibu-ibu, apak-apak, baa lo bantuaknyo? Bu. Baa mim tu kalau tagak sorang ditulih di papan tulis? Ah, mode ikonyo. Babuhua. Bakabek. Jadi, bah, kalau kito pengen punya ilmu, ibu apak, setelah kito bukaan seluruhnyo mato pendengaran hati awak kabake guru yang maajakan kaji, kemudian awak egang jo pape tadi, ibu apak, kemudian kito buhua mati di ujuangnyo jo mim tadi, ibu apak. Ah, namonyo seluruh kaji dan pangajian yang kito tuntuik ka guru awak, kito pacik arek ganggam taguah, kito buhua mati dalam kehidupan awak. Ah, maksudnyo, iyo taman kaji andaknyo. Kok dapek awak ko, Mak, bukan pandai mangaji, tapi dapek kaji. Bu, a bedanyo urang mandapek kaji jo pandai mangaji? Kalau pandai mangaji, banyak urang pandai. Tapi nan dapek kaji, Mak, dalam 1000 antah kok ciek. Baa urang yang pandai mangaji? Kok urang pandai mangaji, sadonyo kaji dapek die. Ayo macam kitab ibu apak mandanguang baconyo dinyo. Hadis baibaraik aia ilia, Al-Quran jadi baco lai, Mak. Banyak alemunyo, tapi nan alemu ko tak pernah diamalkan. A namonyo, hanyo sekedar pandai mangaji. Ko tibo di siriah, Mak, siriah masak. Di ma namonyo? Masak di ateh batang. Ko dapek banyak siriah ko, yo masak dimakan, Mak. Dimakan siriah, pinang, gambia, sada, ibu bapak, setelah dikunyah dek awak, mambayang sarinyo ka paroman ibu bapak, nampak reaksi di mukonyo, bakilek sasudah mamakan siriah. Tapi ko masak di batang, Mak, ota je nyo. Ako namonyo urang yang pandai mangaji. Banyak tu. Ako dapek awak andaknyo, amak-amak jo apak-apak, iyo dapek kaji awak. Kalau dapek kaji ko, Mak, ciek kaji diajan dek gurunyo aman. Dapek cieknyo aman, tambah ciek nyo aman juo. Samakin batukuah alemunyo aman kaji, taruih ko urang yang dapek kaji, ibu bapak-bapak. Tu dulu mamak takana di ambo dulu. Buya Amiruddin almarhum, anak murid daripado Angku Silai Karamaik. Inyo zahir lo karamatnyo ibu bapak di mato urang banyak. Buya Katialo namonyo, Bu. Nyo di Katialo tingganyo, di Kabupaten Solok. Kalau nyo pi maanta anak murid mangaji ka Padang Magek ka Buya awak, Buya Anwar. Kadok Buya Amiruddin tu maanta, kadang urang Lumindai pi mangaji, Buya tu yang maanta. Abih ko Buya tu yang baunjuak bari jo Buya Anwar jo Buya Imam Jafar. Nan kato Buya ko maanta urang anak murid atau urang Lumindai pai mangaji. Nyo randah ati lo, Mamak. Buya Amiruddin tu ka randah atinyo, Mamak jo apak-apak, iyo ndak manga-manga ge jawabnyo. Kalau Asra Mi'raj dulu, Pak Bu, Buya Amiruddin tu, batanyoan ka anak muridnyo di Katialo. Awak ka Asra Mi'raj bulan Rajab ka tibo, sia guru awak? Kami manyarah ka Buya je nye, nan kecek Buya lah iyo tu. Ko Buya Padang Magek guru abah. Ha, jadi nan Buya Amiruddin ko ka Ungku Nuar, guru kito Buya Padang Magek namo itu. Ha, iyolah. Buya awak lah pai maisi Asra Mi'raj di tampek baliau tu di Katialo, Mak. Bara gadang musajiknyo, ibu-ibu, apak-apak, malatui sampai kalua raminyo umat. Jadi, Buya lah mulai mangaji, Mamak jo apak-apak, ka tawaduaknyo Buya Amiruddin tu, ha. Di ma duduaknyo, Mamak jo apak-apak? Di ma duduaknyo Buya Amiruddin tu mandanga kaji Asra dan Mi'raj? Indak di mihrab duduaknyo doh, Pak, Bu. Ko meja, Pak. Buya kito manyampaikan kajian Asra dan Mi'raj. Di ma duduaknyo Buya Amiruddin? Padonyo lah wali Allah, inyo lah kiramat, ibu-ibu, apak-apak. Duduaknyo ko tantang ko. Di muko meja ko nyo duduak, Mamak jo apak-apak, mode ko nyo ka Buya Anwar tu. Ndak kijau-kijau cimatonyo mandanga kisah Asra dan Mi'raj. Bantu urang ndak tantu dikajinyo, Mak. Awak kadang-kadang ka indak. Kadang-kadang duduak antah ka iyo, antah ka tidak. Kadang-kadang bapiliah pintu kalua, ndak capek pulang. Baliau, Mak, di muko meja ko, mode ko nyo laki sudahnyo tu. Cimatonyo, Mak, tangango lo, Mak. Mode ko lo nyo mandanga kaji, padohal inyo lah saurang ulama yang kiramaik, Bu. Ako tandonyo wali Allah ko nyo tawaduak. Awak kadang-kadang dicaliak dek guru tu, tu nyo. Sia guru, eh? Ko Imam Sidi mangalakang, itu. Sia guru, eh? Ko imam, ko imam, eh. Iyolah, tibo je lah beko. Mulainyo mota 5 minik, den tutuah lalok lai. Aden takali ota dek imam ton, ceh. Ndak ado. Agak ati. Agak ati. Jadi kalau, apo tu, nampak di ambo, Mak. Sabab ambo dulu kan kadok dibaok di Buya. Ha, pai caramah kitu dibaok di Buya. Pi ka Tialok nan ku imam. Nga tu, Buya? Isra Mi'raj, buya maco Isra Mi'raj, bia dapek bia Amiruddin. Pai lo awak. Wah, tu yo, ndeh, tamanuang mancari urang gaek tu. Awak ni mamangai awak lai, deh. Pipikia lo kapado diri awak, ndak amak gai batuduah doh. Ambo nan kadang takati jo. Ko kali. Nak batambah dan dia deh ko. Iyo, Bu. Keramaiknyo. Kalau gotong royong Buya Amiruddin tu, Mak, dari Paninjauan tu sampai ka Tielo tu, Mak, jalan satapak pado awalnyo. Jadi, Bang, sampai jalan tu gadang, Mak, ditampuah dek oto sampai ka surau baliau. Tu gotong royong tu. Ado namonyo Buya Amiruddin ko, Mak, tabuah larangan namonyo. Di katiko tabuah larangnyo tokok, urang tasasak mamanggang lampu strongkeng. Manga tu? Manyuruah gotong royong. Kadang jam 12 malam tu, Mak, dilakaknyo. Tong! Masarakaik ka Tialo tu, Mak, sampai ka Paninjauan tu lah tasasak tu mamanggang lampu strongkeng. Aduh, Buya manyuruah gotong royong. Malam-malam, kalau babunyi, oh, tabuah Buya tu, manyuruah gotong royong tu, Mak. Malam urang mamompa strongkeng mari, Pak. Malam urang gotong royong, takatuih ibu apak baliau. Kalau ka maambiak sumua urang di Daripan tu, ibu apak di baliau, dek kiramaiknyo. Buya, yo. Awak pengen maambiak sumua, Buya, di ma nan baraia ko, atau nan ado mato aia? Yo, sinan aja. Ah, tu agak 2 meter tu, Mak, lah basuo mato aia. Sampai kini ndak kariang-kariang tu. Kini dapek informasi, Mak, urang Aripan kalau ka maambiak sumua, paniang. Kadang lah 10 meter ndak basuo mato aia dah. Ah, tu Buya tu, ibu apak, kakiramaikannyo. Oh, kalau maambuih kadai urang, ibu apak, Buya, ndeh langang na kadai Buya. Ndak bara jua bali doh. Tolong dia. Puh. Doa ke deh. Awak basatungkiang doh. Fatihah ka Nabi, ka guru-guru, sagalo macam. Indak je mangkuih. Inyo, puh, dia jauah bana. Indak taimbian jua bali laki patang tu, Mak. Atu nan Buya Amiruddin, inyo anak murid di Angku Silai Keramat. Kalau pai inyo ka Pasa Sumani tu, Bu, tu urang di pasa-pasa tu, mandoa tu, "Ya Allah, ndak singgah jo lah Buya ka kadai beko, bah. Balanjo jo lah Buya ka kadai beko, bah." Sadonyo urang nan bakadai di Pasa Sumani tu pengen Buya ko singgah ka kadainyo. Ko dapek dibali di Buya galeh tu gak ciek. Anak ma nan singgah Buya ka kadai urang tu, Mak, laki patang ndak taimbian urang balanjo tu. Atu kakiramaiknyo Buya Amiruddin tu. Atau umpamonyo, ado lo urang ndak tahu ko. Nyo balanjo Buya ko. Ko bara ciek ko, Bu? 5.000. Ndak bisa 2.000. Ndak bisa doh, Buya. Tu ndak ka bajua doh. Yo, ndak ka jua doh. Ah, yolah. Pai Buya tu, laki patang ndak ado jua balinyo tu. Jadi, bah, kalau Buya tu nak maago, aragonyo 5.000, walaupun diago Buya 2.000, jua je lah beko. Ah, asal dibali dek Buya tu, Mak, laki patang ndak putuih urang pai balanjo ka kadai tu. Ah, tu kakiramaiknyo Buya Amiruddin tu, Bu. Ah, pernah lo pado suatu hari, Buya ko, urang maliang pengen mancidok pitinyo. Buya tu sakunyo ampek kadang-kadang tu. Siko duo, siko ciek, siko ciek, wah, kiri kanan ko. Kadang-kadang saku tu. Jadi, nan Buya ko pitinyo banyak. Nah, nyo tibo Pasa Sumani tu dikambangnyo lapiak lambak ciek atau lapiak pandan tu, duo nan lai. Ah, tu beko lah mantan-mantan piti, mintak ubek, sagalo macam, piti tu panuah saku. Nan urang maliang sumbarang kali ciloi lah, tantu Buya lah. Andai piti Buya ko panuah di saku nampak, bacokok lo mah tangan ka saku Buya ko. Ruponyo lakek tangannyo saku Buya. Congko bapakuan. Ah, digang namo lah. Lakek tangannyo di saku Buya ko. Ah, dibawo dek Buya ko kaliliang-kaliliang pasa. Tu malu urang ko. Awak, tangan awak di saku Buya, piti di saku Buya, bah. Ah, dibawo dek Buya kaliliang-kaliliang pasa. Akhirnyo malunyo. Ah, kato Buya, lah sudah bakaliliang pisuak ko. Jan mancilok-cilok awak. Bialah dimintak, ndak baa doh pado mancilok. Bara ne ambo agiah pitih. Sadar urang tu, ibu apak, barantinyo jadi tukang copet sajak itu. Akolah Buya Amiruddin ko, ibu apak, kito baliak ka pokok pangajian, yaitunyo orang yang berilmu tu sabana, ibu apak, inyo randah hati, inyo tawaduak, inyo ndak sombong, inyo ndak pongah. Ako awak contoh dalam kehidupan awak. Sebab Allah cinta kepada orang-orang yang tawaduak, Allah benci kepada orang-orang yang sombong. Mangkonyo awak, jan pernah awak sombong, apapun yang Allah berikan kabake awak. Baik ilmu, baik arato, baik bantuak awak nan rancak, ndak paralu kito sombong-sombong doh. Kanapo? Dek diagiah Allah mangkonyo awak dapek dek awak. Kini awak lupo lo titipan Allah, lah sombong lah awak. Lah ongeh lah awak, mangkonyo jatuah awak di mato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, Mak. Ako nan mim, danga kaji, kito buhua, disimpan dalam kehidupan awak, awak amalkan dalam kehidupan awak, baru kapanjangan daripado mim, yaitunyo mulia. Dia orang nan bailimu, inyo mulia. Dimuliakan Allah urang bailimu ko. Iyo, Bu? Ndak mulia urang nan bailimu ko? Sangaik mulianyo. Mulia di mato urang banyak, mulia di mato Allah. Mangkonyo ibu-ibu, bapak-bapak ambo, mari kito gemar manuntut ilmu, walaupun satu kali dalam 15 ari, satu kali dalam sebulan, awak meluangkan untuk mencari ilmu. Karano manuntut ilmu tu adalah suatu ibadah yang sangat luar biasa, ibu-ibu, bapak-bapak. Yo, Pak? Doso awak diampuni, parjalanan kito fisabilillah, mukhaluk Tuhan sadonyo bermohon kapado Allah agar diampuni segala dosa-dosa awak. Banyak doso awak, ibu bapak, mukhaluk Tuhan yang mamintak ka Allah, "Ampunilah doso urang manuntut ilmu." Basidakah pun ibu bapak labiah gadang kapado urang yang sadang manuntut ilmu. Bara tingkatannyo, Bu? Basidakah awak ka urang kampuang sajo. Basidakah awak ka kaluarga awak. Basidakah awak kapado urang yang sadang manuntut ilmu. Bara perselisiahannyo? Bu, Mak, contoh, basidakah awak ka kaluarga awak. Ka urang kampuang lah dulu yo, urang kampuang. Dunsanak, indak, pamili, aram, urang kampuang bana aja nyo. Wak sadakah ka inyo. Bara Allah balasi sadakah awak tu, Mak, satu buah sadakah tu, ka urang kampuang nan tanpa basangkutan jo awak, yaitunyo nilainyo 10. Bersedekah awak kapado keluarga awak yang miskin. Awak urang kayo, pitih banyak, arato sambuah, awak survei dulu keluarga awak yang miskin. Karib karabaik awak yang merana hidupnyo, bersedekah awak ka inyo, bara nilainyo 70. Kemudian ibu bapak, kini awak bersedekah lo kapado orang-orang yang menuntut ilmu. Seperti anak-anak yang mangaji di pasantren Anduriang. Adonyo pai ka rumah awak hari Kamih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. A kaba Pakiah?" "Di amak, Mak, awak di pasantren. Mintak sadakah bia mangaji." Bersedekah awak ka inyo, Mak. Bara nilainyo 700. Di 700 nilainyo awak bersedekah kepada orang-orang yang sedang menuntut ilmu. Tu kok ado pakiah datang ka kampuang awak di Nuriang tu, jan pereh lo basadakah. Kau pereh, mau lo kiah. Assalamualaikum, mau lo pakiah. Gatah murah. Gatah murah. Pinang murah. Alah, sadu alah dibaco, eh. Hari musim paujan. Alah. Kok dapek awak basadakah ka pakiah tu, orang yang sadang manuntut ilmu. Iyo, Bu? Kali ndak ado nan pereh dah, nak? Buek mano Singalang mah. Singalang ambo wakatu buek pandan dulu, pai mintak sadakah ka Singalang tu, ah. Mulai di mato Lubuk Kuciang tu, Mak, bajalan kaki ka ateh tu. Jadi, urang Singalang tu, ibu bapak, satiok pakiah nan pai ka rumahnyo, ndak pernah nan nyo perehan basadakah. Tapi sadakah sagaleh-galehnyo. Sagaleh ko, ah. Namonyo saliter lansuang tu. Ha, beko tibolah pakiah ciek lai, sarakah sagaleh lai. Limo pakiah, Mak, balirik. Ha, sagaleh-sagaleh, bara, akhirnyo saliter juo jadinyo. Pokoknyo, Mak, orang yang maanta ibadah, mambukaan sarugo ka rumah awak, Mak, minta sedekah namonyo. Jan sampai kito minta maaf lo ka inyo. Iyo, Bu? Ka maaf lo pakiah, ni payah bana iduik kini nyari musim kabuik. Musim kabuik lah ko. Ha, nyo ndak mungkin bareh piti bagai. Ndak ado piti indak malah, lado gak saon. Ndak lado indak malah, tomaik gai. Ndak ado tomaik malah, alek anan ado ibu-ibu bapak-bapak. Kanapo sedekah ko membatasi kito dengan neraka? Awak kadang-kadang piti bantuak kadang kuik mati men sadolah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Padohal sedekah tu yang akan manolong awak. Harato yang apabilo kito sedekahkan, ibu apak nyo mangecek, tapi indak tadanga dek awak tu. Umpamonyo mamak kini ko, mak kan santa lai mintak sadakah ko. Santa lai mintak sadakah, Mak. Ah, beko amak angkuik piti 100 ribu di rumah. 100 ribu ka tasiah tu, ah. Tibo di musajik, amak sadakahan. Jadi, setelah amak sedekahkan harato tadi, ko uang lah, ko bareh lah, ko a lah yang kito sedekahkan. Setelah harta itu disedekahkan ibu apak, inyo mangecek tapi indak tadanga dek awak tu. Ah, kecek harato, Pak, setelah kito sedekahkan. Yang partamo kecek harato tu, "Kuntu qalilan faksartani." Nan sabananyo, nan kecek harato tu, ambo ko barang nan saketeknyo. Ambo saketek nan sabananyo. Tapi, setelah ambo disedekahkan, faksartani, ambo manjadi banyak. Jadi, kalau pengen amak-amak banyak harato, banyak basedekah. Ko ndak pilik kaja balapih. Pi nan mamak siko lah urang kampuang ambo. Amak-amak guguak ko ndak ado, pasidakah sado, iyo bana. Di guguak ko lah umaik nan paliang pasidakah. Ko ndak tantu nan moneter deh. Muluik patang ko talakik jo dapek piti 50 juta. Pertanda urang guguak pasidakah. Imanyo, ado lo nagarinyo ma nan pilik kaja balapih tu. Apo dual? Harta berbicara setelah kita sedekahkan, sabananyo ambo sakik sangenek, tapi setelah ambo disedekahkan, ambo manjadi banyak. Banyak eh dia. Ibu. Nyo sadakah di lua ma lah sado beko. Lah basadakah nyo tadi padang panjang sagini sadakah lo ciek lai. Ha. Tadi kan zikir, muraqabah, penggalangan dana untuak Palestina tadi siang, Bu. Indak manyangko doh amak-amak dapek piti 11 juta. Ambo target ambo nyo tadi tu piti dapek 5 juta nyo untuak Palestina. Ternyata ibu-ibu apak-apak 11 juta dapek. Lalu rami tu. Ha, cuman dek urang pasidakah mah 11 juta. Mungkin taraso ibu apak panderitaan urang di Palestina barangkali. Kini saudara awak di Palestina, mak, iyo bana antah ka dibaco. Awak alhamdulillah siko aman ni. Ndak ado piluru tadanga doh nan malatui. Ndak ado bom nan maledak lalok bagaruah tangah malam. Makan batambo lalok bagaruah tacik lasuah. Ha. Ko di Palestina tu mah nan ka disabuik. Siko lah malatui, siko lah maledak, di sinan lah tapakik, ado nan putuih tangannyo, ado nan putuih badannyo. Ado batanggo ibu apak urang padusi ko dari pinggang ka bawah, cayia sacayia-cayianyo mak kanai ledakan. Dari pinggang ka ateh ko ibu apak ndak baa-baa doh, tapi nyo tetap hidup. Manangih ibu-ibu apak-apak. Kini saudara awak di Palestina tu, ibu apak, iyolah minta ampun awak kapado Allah. Antah ujian, antah cobaan tu dalam ilmu Allah, Bu. Iyo ndak? Kalau ujian barangkali mungkin mauji keimanan dan kesabaran. Azab bisa juo, Mak. Mungkin kok lalai salamo ko ka tu nah lah, banyak nan lupo ibadaik, banyak nan tingga, awak mangicuah tu ari ka siang, tibo bencana. A namonyo teguran namonyo. Kalau Allah ingin, Mak, Israel tu sadatia tu nah lah, lebur tu. Kalau Allah ingin, Tapi ternyata ibu bapak, sampai kini ndak damai-damainyo antaro duo negara tu doh. Baparang sapanjang zaman. Cuman baanyo kito salakunyo, bak kecek urang Minang, sakik saraso, sanang saraso, sakik saciok, tando kito umat Islam. Ayo kito doaan ka Allah. Ma, tadi siang, Mak, zikir akbar, diniatkan pahalonyo untuak masyarakat Palestina sadonyo. Tadi bincang-bincang, Bu, mungkin sudah ko ka Madon baliak. Karano pengen labiah gadang dapek dana, tadi kan 11 jutanyo. Ko dapek, dapek gak 50 juta andaknyo. Jadi sudah bubar acara tadi, bakumpua pemuka-pemuka, mungkin kamaduan acara tu lebih besar, melibatkan bupati lai, sagalo macam pejabat-pejabat tinggi, supayo ndak banyak dapek pitih. Bisuak ko, Bu, ko ado undang nanti, pailah awak. Tadi urang Guguak bara oto pai tadi? Duo otonyo. Alhamdulillah lah. Pado indak lah. Dia ado urang Guguak, urang kampuang ka imam, lai duo otonyo. Itu dulu nan tibo, balo ko mamaso, indak? Indak, cek lai acara ko mandadak. Ibaraik koncek mambuek capek yo. Tu kadang-kadang masyarakat ndak siap. Di sudah ko mungkin di bulan mungko, mungkin diadokan acaranyo mamak yang lebih besar, supayo ndak banyak lo dapek dana untuk saudara kito di Palestina. Kok ado nanti mamak bermurah hati kito datang, kito sisihkan arato awak untuk bersedekah, semoga meringankan penderitaan saudara kito di Palestina. Yo, Mak? Di sinan kito diado maliek. Di Analeh tetap. Kalau siko ka diado ni, ibu bapak-bapak, banyak lo macamnyo. Wali nagarinyo, kito ulama ko harus sapakaik. Ko kadang-kadang mau mangecek, Mak, diadon di nagari awak, urang kampuang awak nak kalua tu. Kadang lah malu lo awak, Mak, Guguak ke. Urang lua atau Pangambuang Guguak nak baga deh. Jadi ibu bapak-bapak daripado tajadi bakian, bialah kampuang urang jo diadon acara. Iyo, Bu, ambo jujur. Ndak lo salahnyo ambo angkek acara siko ibu bapak, ambo yang tukang undang urang saluruhnyo. Jadi, ibu bapak-bapak, kito baliak ka pokok kaji baliak. Kedepannyo mari kito samo-samo bersemangat untuk manuntut ilmu, walau duduak nan bantuak iko, walaupun duduak mangaji tuo, Pak, Bu, niatkan kito manuntut ilmu. Dalam sebuah kitab pernah ambo baco, "Man ta'allama baban minal ilmi khairum min salatin alfa rakaatin." Baso awaknyo, siapa orang yang mempelajari satu bab daripada ilmu, maka lebih baik daripada melaksanakan solat sunat 1000 rakaat. Payah, Mak? Baraja awak masalah ilmu satu bab sajo. Kini lah sabab namo bab ilmu kini. Kaji kini ko awak baraja tentang masalah ilmu, bab ilmu yang kito buka kini ko. Sejarah Nabi Sulaiman, pahalonyo, siapa yang mendoakan, ko kito buka bab ilmu namonyo, Mak. Satu bab ilmu yang kita pelajari lebih baik daripada melaksanakan solat sunat 1000 rakaat. Bayangkan, Mak. 1000 rakaat, awak tunggang tunggik sumbayang. Gadang juo lai manuntut ilmu, wah. Kito lo ado mak sumbayang 1000 rakaat. Makancang indahnyo. 1000, sumbayang tarawih jo 23 rakaat. Lah panjang lihia awak. Lah anam salam, sudah lah. Apolagi ko 1000 rakaat, ibu-ibu, bapak-bapak. Ko ibadaik manuntut ilmu ko gadang, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, bang, awak di nagari Guguak ko, alhamdulillah, ibu bapak. Sakali 15 ari, awak tetap mangadokan manuntut ilmu. Kito tetap datang kamari. Tambah lo caliak awak bajapuik anta. Di ma lo nagari, ma nan ado doh, cik Guguak ko. Ambo iyo lah sabanyak lo pi mangaji, cik Guguak ko lo nan bajapuik anta, jamaah. Istimewa. Yo. Ambo carito ni kampuang urang di, yo sanang ni kampuang Buya, yo. Kami pai jo oto sorang, bajalan kaki bagai. Awak bajapuik anta, istimewa awak. Alah bajapuik anta, ndak jo tibo. Ha? Iyo, kan samonyo doh. Mewah awak siko ngaji mah. Pernah ambo mangaji, ibu-ibu, bapak-bapak, daerah Talawi tu. Masuak ka dalam, mak, di Pasa Talawi tu, masuak ka dalam sakitar 7 kilo ka dalamnyo. Jadi rumah urang ibu bapak dalam lurah-lurah tu. Bajalan kaki bukik didakinyo, Mak, Mak. Basenter pai mangaji. Tapi rami juo urang tibonyo. Lumindai takah tu juo, Mak. Jadi, Mak, ambo maji suprit ka kito, ka depannyo awak nan lah duduak kini ko, sakali mulai ari ko kito tetap siko mandanga kaji. Sia nan guru nan kito pandang, kito niaik nuntut ilmu. Kalau lah baniaik manuntut ilmu, Mak, ndak kito pandang guru lai doh. Sia guru jadi awaknyo. Kujali jadi, buya karajaan jadi. Tuanku ma patang ko? Ku Kuniang, ku Muhammad Nur, ku Imam Sidi jadi di den ni, pokok den tu ilmu. Kalau lah baniaik manuntut ilmu, Mak, kito ndak pandang guru lai doh. Tapi kalau ndak baniaik manuntut ilmu, Mak, pancilek guru lai. Sia yang lunak nah suaro mandeh den ni. Ha, ado lah patang ko. Ado lah patang ko lunak nah suaro. Asa ado lah pulang ambo tu. Ha, lunak nah suaro nak tantu ko di tangah tu. Ha, ado jo cacek dah, wah, enak. Ado ko dapek nak bantu itu. Ha, niatkan nuntut ilmu ko sianyo lah. Nan jaleh duduak. Kuah kaji ka dibaco dungku tu, nak danga jo nyo. Mudah-mudahan ko 10 kaji nan disampaikan ciek tangkuik pulang dah, wah. Bisa awak amalkan dalam kehidupan kito sahari-hari. Obai di awak deh. Yo, Mak? Ayo. Awak seperti biasonyo, Mak. Walaupun ku Imam Sidina, tetap jo pakai jam istirahatnyo. Jadi, awak ko tradisi awak, awak mangaji sajam atau satangah jam kito istirahat. Kok ado minum kopi, kito kalua. Ah, sudah tu kito berlomba-lomba fastabiqul khairat. Yaitunyo batandiang basadakah awak. Banyak an ndak paralu, ketek ndak paralu, cuman ikhlas karano Allah. Ih, sasuai mah tu. Buliah pulang lai lah. Ha, awak minum kopi, minum kopi, mau. Ha, samantaro kito tutuik. Ha, mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.